Alright, make sikhangele isikolo sethu bethuna iKwakhanya Educare Center. Mem, kunjani namhlanje? Hey, molweni msasazi. Ndiphilile msasazi akhondo. Ninjani nina apha eVukani FM? Philile, enkosi kakhulu, anisebahle, siyavuya into yoba ke nizonyathela apha. Qabaqaba nje mem ukuzazisa kubaphulaphula. Enkosi kakhulu. Ndithi mandithathe eli thuba bethunana. Ndizobulela istafu saseVukani FM ngokuthi sisivulele le nyweba sinayo namhlanje yokhupha abantwana namhlanje xa besine graduates zethu. Ndithi enkosi kakhulu ngokusinika le chance. Ndizothi silapha bazali eVukani FM sizise abantwana. Zininzi ke nendawo esizihambileyo bethuna. Sivela naseZoo, sivela nasestudio. Andihambi ndedwa kapha, ndihamba nee-teachers and parents. Ngoba kaloku kuthiwa le nto inemilenze, ile mbiza ithi izivuthwe ibe nemilenze emithathu. Uba kukho umlenze oqhwalelayo, ayisiyonto loo nto. Yiloo nto sithi sicelile ii-parents uba mazihambe nathi nazapha phandle. Ndizothi kwii-parents ezisekhayeni ezisinikezela abantwana babo bethuna ningabi naxhala. Sihambile zonke iindawo besizazihamba namhlanje kwitho yethu yaseKwakhanya esabathatha lindyebo. Sizawubuya nabantwana, yitrip yethu yokugqibela leyo yoba silapha namhlanje ngawo lo mzuzu. Enkosi. Nkosi kakhulu mem, ungalibali ukuzichaza sive uba umem ohamba neKwakhanya ngubani na. Ndiyafuna ke utsho into yoba ke isikolo esi sizinze kweyiphi idolophu. Enkosi kakhulu, ndiyabulela msasazi. Mna ke ndinguprincipal waseKwakhanya Educare. Ndinguntombizine Mjila esabathatha lindyebo. IKwakhanya Educare ilapha eQueenstown, eMlungisi location. Kulaa ngingqi yasesabathatha lindyebo. Enkosi. Okay. Nkosi kakhulu mem, busokuchazile uba uhambo lwenu indawo eninyathele kuzo uzothi ga ngoku. Sifuna nje uqaphele into yoba ke mhlambi ke apha enyakeni niqhube njani nisisikolo, ingaba khona amagingxigingxi nidibene nawo, kambe nilungise njani kweentsuku zokugqibela zokuphela konyaka? Eyi, Nkosi msasazi. Eyi, amagingxigingxi challenges zona zisoloko zibakho unyaka nonyaka. Kodwa ukusuka ngoJanuwari ukuzowuma ngoMeyi, hayi bekukuhle kakhulu. Siyayazi mos sizi-preschool into yethu leyo kuthi kawuthi kungena ubusika kuthi drop ii-numbers. Abazali babagcina abantwana elantukeni ezindlini. Ubonakale ke ngoko principal notisha lapha ngaphakathi banqonguphele kakhulu. Kodwa ngoku kuthe kwawuqalisa ungena uhlobo, hayi yabuyela iKwakhanya ngale ndlela yaziwa ngayo babakhupha abazali abantwana baba babuyele esikolweni ubusika buphelile. Otherwise ezo challenges zehla nyaka nonyaka. Userayithi okwangoku. Enkosi. Okay. Mem, khandinike ababini obathembileyo bafane bafumane eli thuba lokubulisa ereyidweni. Balunge ke notishala phaya, nabo ke bazazobulisa nabazali abambalwa nelungu le-SGB uba likhona. Mem, ngubani umntwana omthembileyo onokumthethisa embokweni? Ke sive ke imfundiso zapha ke Kwakhanya Educare epha eKomani. Masitshekishe mntanam, molo. Kunjani namhlanje? Phila khona njani? Ndiphilile. Xelela abaphulaphuli, ungubani wena, igama lakho, uneminyaka emingaphi? 5. NdinguHlalumi. Igama lami nguHlalumi. Okay. Hlalumi, wena xa umdala ukufuna ukuba yintoni? Ijoni. Ke man. All right, ndinike owesibini mem. Amajoni futhi angamanina anqabile, uzawujoyina pha uHlalumi. Mhlekazi, kunjani namhlanje? Njani? Philile. Kubani igama lakho, ingaphi iminyaka yakho? 2. Ngu-Onap. Okay, xa umdala ufuna ukuba yintoni wena? Ni-5 years. Khawuphinde.
Ngu-Onaba. Ufuna ukuba yintoni xa umdala? Khange ndive. Ndifayiyesi. Uzama ukuthini mem? Khasincedise. Okay. Yepolisa. Okay, uthi le yamapolisa. Okay, Nkosi kakhulu, siyabulela. Mem, singanika ke otishala nabo ke bazokuthetha embokweni abantwana sibabhekelisele nje ecaleni. Sinike ke nabazali abambalwa babulisa uba ngakhona ke onokwazisa wonke umuntu okhoyo apho. Asincede ke ngolo hlobo ukonga nje ixesha, abachaze bonke otishala nabazali ke enihamba kunye nabo ngosuku lwanamhlanje. Kutheni ndingayiboni nje i-SGB? Ninayo mem, kwenzela uba izinto zihambe kakuhle esikolweni. Mhlekazi, kunjani? Uyaphila bawo? Ndiyaphila msasaza khona, sonwabile. Kunjani kuni? Siphilile Nkosi kakhulu. Ungazichaza sive into yoba sithetha nabani? Nithetha noMalizo Melvin Dlongwana, Sabatata Lindyebo, utata kaNkunzane. Okay, ngumzali. Ngumzali. Bakhona abanye abazali enihamba nabo onokubachaza amagama? Bakhona, sihamba nomama uLizzy, nomama uNosiphiwo, nomama uLiyema, otishala nomama ke sihamba nabo. Okay, Phantsi ko-principal umama uMjila. okay. Principal, sicela usazisele ke otishala ohamba nabo. Nkosi kakhulu umsasazi. Ndihamba no-practitioner wam uLiyema Khabinga, ndibe nokhukha wam pha ngapha kwalaa glasi Okay. uthande katyhali. Ndisuka naye kude ke leya intombi, ndawa ndivuka naye minyaka le. So ndinotishala oyi-1 plus nokhukha endihamba nabo nekomiti, umama uKhondlo, then Okay. ezinye ke ngoku ibe zii-parents. Alright. Zikhona indawo enisezawugqitha kuzo xa niphuma apha evukani mama? Hayi msasaza, sinazo namhlanje, sesizihambe sagqiba. Ibisisitishi sethu sokugqibela esi, sizowugoduka. Nkosi ke mama, siyanikhulula principal, siyabulela ngexesha lenu. Yanga ke nesikolo singaqhuba kakuhle nakulo nyaka uzayo. Bye. Oh, bethuna bahlemphi lapha sekhaya. Ungajongana phaa ku-Facebook page wesikhululo setsha Vukani Community Radio. Bavelile phaa ke abantwana besikolo iKwakhanya Educare Center sekomani